Күндү Акулина Михайловна, биһиги саамай ытыктыыр, наһаа үчүгэйдик алтыһан, эн-мин дэһэн, сүрдээх үчүгэй улахан үлэҕэ, улахан далааһыннаах үлэтигэр, олоҥхо толоруутугар, олоҥхо сайдарын туһугар бу Өймөкөөн улууһун кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, биһигини бука барыбытын уһугуннаран, сүрдээх үчүгэйдик истиҥник, хас сыл бэһис сылы 5 сылы быһа утумнаахтык үлэлэһэн кэлэн, быйыл дьэ биһиги Олоҥхо ыһыаҕар олоҥхолооммут, ону толордубут. Бу наһаа үчүгэйдик биһигитин үөрэтэннэр, сүрдээх үчүгэйдик олоҥхону хайдах толорууну, олоҥхо хайдах суруллубутун ааҕарга, олоҥхо ис хоһоонун, ис тутулун барытын өйдөтөннөр, олоҥхону хайдах сатаан туойарга, бука барытын биһиги бу Өймөкөөн олохтоох дьоно араас үлэҕэ, араас эйгэҕэ үлэлиир дьон, үлэлиир да, үлэлээбэт да дьон сүрдээх үчүгэйдик ис санаабытыттан ылсан туран олоҥхоҕо тардыһан улахан үөрүүбүт олох муҥура суох, наһаа махтанабыт. Ону өссө ону таһынан бу Акулина Михайловна сүрдээх дьаныардаах, үтүө киһи буолан кини сүрдээх дьирээ, ол иһин кини дьирээлээх, кини күүстээх, кини мээнэҕэ киһи буолбатаҕын дьэ өйдөөммүт, үөрэн туран билигин билсибиппиттэн олус диэн астынабын. Уонна бу саҥа кинигэҕин, бу оллоонноон олорор Ноо диэн дэһиэҕин диэн сүрдээх үчүгэй оҕолорго аналлаах бу олоҥхотун кинигэтин тутаммын, буруолуу сылдьар кинигэни тутаммын наһаа үөрдүм, наһаа махтанабын. Уонна бу олоҥхону манна Өймөкөөҥҥө баар оскуола оҕолоругар, кэнчээри ыччаппытыгар күндү бэлэх буолуо диэн олох биһиги эрэннэрэбит уонна тылбытын даҕаны биэриэхпитин дөһө. Онтон тоҕо диэтэххэ, инникитин биһи эһигитин кытта өссө үлэлэһэр былааннаахпыт. Онон сүрдээх үчүгэйдик Акулина Михайловна эйиэхэ истиҥ санаабынан үөрэн туран махталбын тиэрдэбин. Эдьиийим тэҥэ киһи Акулина Михайловна дьэ аҕа кинигээн күн сирин көрөн тахсар сүрэхтэнэр күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна кэрэни кэккэлэтэр кэрэ санааларын аны даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдүк үчүгэй айымньылары төрөтөн, үксэтэ турдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Доруобай буол, дьоллоох буол, ыллыыбын. Үтүө күнүнэн буоллун, Дьохсоҕон нэһилиэгэ. Оллоонноон олорон «Ноо дэһиэҕиҥ» диэн кинигэ сүрэхтэниитинэн ааптары Акулина Михайловнаны, Игасованы Николаевтар дьиэ кэргэннэрин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Биһиги ыал Акулина Михайловналыын Алампа күннэригэр билсэн, кэпсэтэн, сэлэһэн, сэппэй сэһэннэһэммит билсэн турабыт. Илин общественнай организация нөҥүө Дьохсоҕон сиригэр баар дьонугар илдьэн иһирэх кэпсэтиилэри оҥорбутугар биһиги дьиэ кэргэн наһаа диэн киниэхэ махталбыт улахан. Норуотун туһугар ис сүрэҕинэн ыалдьар, баар дьонун туһугар сыратын-сылбатын барытын аныыр далбар хотунунан биһиги кинини ылынабыт. Кини сир түннүгэ. Баар дьоно бу маннык ийэ ууһун илдьэ сылдьан, баар дьоҥҥутугар харыстаан, үйэтин уһатаргытыгар биһиги киэн туттабыт. Күүс-көмө буола сылдьаргытыгар наһаа диэн ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Акулина Михайловна, инники айар-тутар үлэлэриҥ өссө баар дьонноругар тахсан, сүрэхтэрин быардарыгар иҥэрэн, өссө киэҥ аартыктарыҥ арыллан, сайдан бара турарыгар биһиги эрэллээхпит. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэр биһиги эйиэхэ Улахан-улахан эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээ. Акулина Михайловна, эйигин бу саҥа оллоонноон олорон ноо дэһиэҕин диэн кинигэн күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кинигэн таҕыстар эрэ ыламмын ааҕыаҕым. Бу саҥа олох буруулуу сылдьар кинигэ бу ойуутуттан туохха көрдөххө хайда эрэ киһини сүрдээҕин бэйэтигэр тардар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бүтэйдии эйигин бу ис айымньыта олох туох диибин ис хоһооно киһини сэҥээрдэр кинигэ буолуохтаах диэн ылынабын. Тоҕо диэтэхпинэ мин эйигин кытта бу туох айар дьоҕурун нөҥүө эйигин кытта билсибитим. Ол буоллаҕына ити чэ уонча сыл курдук буолла быһыылаах. Чэ уону туола илик. Туохха диэн Арчы дьиэтигэр Алампа төрөөбүт күнүгэр эн кэлэҥҥин Алампа тугун этитиилээх бэйэн айбыт хоһооҥҥун ааҕан биэрбиккэр бу хайда эрэ мин ис куппар тутатына илдьит кэллэ диэммин ылынаммын, онтон ыла дьэ бу эйигин кытта билсэммин, эн айымньыларгын сүрдээҕин диэммин ис сүрэхпэр чугаһатан ылынабын уонна ол айымньылартан санааларым сааһыланан тахсаллар. Онон бу кинигэ диэн сүрдээх биир оттон улахан үлэ дии саныыбын. Хомуллар был санааҕын барытын хомуйаҥҥын бу кинигэ оҥорон таһаарбытын олус туох дии саныыбын уонна бэйэн бу айар-тутар туоххунан дьоҕургунан олорор олоххунан наһаа үтүө сүбэҕинэн бу саха эйгэтэ хахалыы майгынан бу биһиги туохпут олохпут-дьаһахпыт олохтоноругар айар-тутар суолбут тобуллан тахсарыгар үрдээхтик ис санааҕыттан ылсаҥҥын үтүө сүбэһит буола сылдьаргыттан сүрдээҕин үөрэбин, астынабын уонна инникитин өссө бу маннык айар суолун аартыга арыллан бу үтүө санааларын барыта тиһиллэн өссө бу биһиги маннык куппутунан, сүрбүтүнэн өйдөһөр, кэпсэтэр ис айылгылаахпытыттан мин сүрдээҕин үөрэбин тоһуйдаххына бу ыраахтан да буоллар маннык үтүө сүбэһит киһи санаатыгар санаа саҕар дьоннордоохпутуттан дьордондоохпуттан үрдээн астынабын. Ону оннук Айылгыбыт киһинэн мин олоҥхон ылынан айхаллана Кулин тураахтын, Михайловна. Онон туох Сэттэ баар үйэ үчүгэйи тухары сырдыгы ситэри сылааһы, этиллибит үтүөнү, ырыан-тойугун ситиһиини олоҥхон ситэн баҕарабын. силигилии турдун. 6 үйэ тухары айхаллана аатыра турдун. 5 үйэ тухары биэрэнэ турдун. 4 үйэ тухары төлкөлөөх төлүөххэ төрүт буолар төлкөтүн уурустун. Жанын туомунун хаҥсы харыйбатын кэлэр өттүгэр бар дьоммут оҕолорбут үйэлэр тухары. Бар дьоммор махталы кытта үөрүүлээх күммүн тэҥҥэ атаарсаргытыгар махтанан тураммын бука баһаалыста эргиллэ түһүн да ити остуолга олорбутунан барын. Оллоон олорон эрэ олоҥхономоостон аан ядайда хайдах айыллыбытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диир эбит үһү. Былыргы дьонум быһылааннаах бырман мындаатыгар ааспыт ыралааннаах эҥэрдэрим анараа таһаатыгар иччилээх аартык арылла илигинэ Санньыар санаа олохсуйа, дарбааннаах саҥа доргуйа, көмүскэс өйдөөх үөскүү үүннэнэ-тэһииннэнэ илигинэ. Аҕыс кыралаах үөс алтаннаах, тулхадайбыт тулааһыннаах, айгыр силик бэйэлээх, аннан-бохтон айаллаан, тупсарынан тупсан, көҕөрөн-наҕаран үөскээбит эбитэ үһү. Уйаара-кыйаара биллибэт өндөл маҥан халлааннаах, уу салгын тыыннаах көҕөрөн көстөр сириэдийбит сиппит ааттаах дойду Орто Ийэ дойду диэн эбит. Нохоолор, хотуойдар! Буом аҕыс иилээх саҕалаах атаннаах мөҥүөннээх айагор силик бэйэлээх орото ийэ дойду бар уран кой сахалар олорбуттара эбитэ үһү. Кырсабатаан оҕонньор балтатын тыаһын курдук бар гыннарар, уот кыыма ойуолуур, ойуун курдук ойуоккалыы уһуйа тыынан соһутта. Арыйбыт ааммын саҥа тарыйдым, түөспүнэн салгыны эҕэрийээт, үөрэтэн кылахачытан киирэн бардым. Аҕыс иэлээх саҕалаах аан ийэ дойдуга үнүө-синүө саайыттан лабаа-лабаа тарҕаммыт алаас толоон аайы аллар быйыл. Почетная грамота награждается Эгасова Акулина Михайловна за весомый вклад в сохранение и развитие национального эпоса Олонхо, внедрение Көтөр кынаттаахтан сүүстүү көрүҥүн сүүрэр атахтаахтан хастыы эмит көрүҥүн киллэрэн ото дойдуга олохто олохтон тахсыа диэн суураллыбат суон сорудаҕы кэһиллибэт кэс тылы этэ олордоҕо үһү. Үрдүк айыылара бургулар сүүрэн-көтөн күлүгүл дьүһэн этэн тыынан элэгэлдьиһэн уоллаах кыыс оҕону булах соннор көтөр кынаттаахтын сүүстүү көрүҥүн сүүрэр тахтаахтын хастыы мүлкөөн кииллэрин орто дойдуга олох олохтоон таҕыстахтара үһү. Ол кэнниттэн Ол кэнниттэн Айыыһыт саҥастарга иэйэхсит эдьиийдэргэ орто дойду олоҕун оҥкулун оҥоро туруҥ, кэлэр кэм кэскилин кэҥэтэн биэриҥ. Айар талааннаах, суруйар дьоҕурдаах дьоннор Өксөкүлээхтэн саҕалаан буолла үөскээн көрөн аастылар. Онтон бүгүҥҥү бу күҥҥэ биһиэхэ Дьохсоҕоммут кыыһа Акулина Михайловна олоҥхотун суруйбут кинигэтин биһирэмигэр кэлэн үөрэ-көтө олоробут. Бу олоҥхону уһуктуу диэн киһи айылҕаттан бэриллибит киһи. Ыллын даҕаны ылбычча уһуйбаккын, этэргэ наара киниэрэтин аһатыа үһү, үөһэттэн куйаартан түһэр, ону хабан ылан суруйар дьоннор ахсааннаах буолаллар. Хас хардыы аайы сунтаардар биһи олоҥхо дойдутун оҕолоробут диэбит курдук күөстэрин тоҥсуйаллар, онтон таатталар биһиги олоҥхоҕо сыһыаммыт, олоҥхоҕо ситиһиилэрбит буолла. Хас да буоллар биһи Таатта олоҥхо дойду дии күөспүтүн тоҥсуйбаппыт, сүрдээх сэмэй таатталарбыт. Кэлэн көрүҥ, Мойуокунаҕа Баҕардыылар Үөһээ Бүлүүгэ Афанасий Попов, быйыл Өймөкөөҥҥө Алексей Николаев. Үс төгүл, үс сыл субуруччу олоҥхо кылаан бирииһигэр хайа улуус баарый? Үс сылтаардартан Таатта эрэ бар. Онон бу таатталарга олоҥхону суруйар эмиэ биир талааннаах, сүдү талааннаах Акулина Михайловна тахсанар. Кини Куоксун түмсүүгэ бу Галина Николаевна салалтатынан дьохсоҕоннор айар куттаахтар дьэ дьарыктаналлар. Ону таһынан Акулина Михайловна Олоҥхо суолунан айан диэн проект ааптара, сүрдээх элбэхтик кэлэр-барар, былырыын Кэбээйи өрүтүгэр быһалаата, телевизорга көрөн аһарбытым. Быйыл Өймөкөөҥҥө быйыл эрэ буолуоҕун ыраатта сылдьыбыттара. Батта. Олоҥхонон оһуохайынан кинилэр итиннэ семинар ыытан олоҥхо оһуоҕа буолар диэн Өймөкөөннөр эмиэ сүрдээҕин үөрэн-көтөн, сүрдээҕин көрдөһөн, Алексей Николаев диэн оҕолору үөрэтэн, туох да тааттала хара сүрдүһэр этилэр. Аны бу биир бөһүөлэккэ буолла олоҥхо ыһыаҕа. Бу олоҥхо ыһыаҕар палатканан түһүү диэн эрдэттэн. Инньэ гынан сорох-сорохтор биһигинниктэр сиргэ сыырастыахпыт диэн похуонай орон ылларан хайаан тиийбиппит. Ол гынан баран Акулина Михайловна Павел Михайловна аһаат сырдыаттаах буолан биһиэхэ музейдарын туран биэрэннэр кимнээҕэр да үчүгэйдик тото-хана аһаан Душтанан, үөрэн-көтөн, сымнаҕас сиргэ атын улуус делегация дьонноро бары ымсыырар гына сылдьан улахан ситиһиилэрдээх хааллыбыт. Онон Акулина Михайловна өссө төгүл махтанабыт уонна бу курдук куруутун айа-тута сырыт диэн талаанын арылла турдун. Итини этэн туран эҕэрдэ сурукпутун уонна ити эппитин курдук Акулина Михайловна кэлэр-барар айанныыр киһи инньэ гынан токкуйдаан-токкуйдаан бараммыт мэ хачыгырыы сылдьа хачынан биэриэххэйин бэлэхпитин диэн. Ааҕан бара туттарар Бастыыр ытыктыыр киһибит Акулина Михайловна Дьохсоҕон кыыһа тыл сүмэтин холбуйан олоҥхо тылынан саҥардан бар дьоҥҥор оллоонноон олорон ноо диэтиэҕин диэн киниэҕин бэлэх оҥорон таһаарбыт үөрүүгүн үллэстэр дьоро киэһэҕинэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт уус тылын уҕараабатыгар өссө да үгүс айымньыгынан бар дьоҥҥун үөрдэ, кэрэхсэтэ тур. Бииртэн биир кинигэн долбуур ахсын бастыҥ кинигэ буолан чөмчөйдүн, ыччат сэргээн ааҕар айымньыта буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Дьохсоҕон олоҥхоһуттара. Дьохсоҕон кыыһыгар эн сүдүҥ олоҥхон туһунан санаабын, санаабын оҥордаан эрэбин. Олоҥхо алыбарылларын субус сыл түбүктээх үлэҕин хомуйан хоһуйан таһааран бар дьоҥҥор улары уунуоҥ. Суорун Суорун Омоллоон сиэнэ кыыс түүн ээ тыл хомуйа тутаҥҥын өбүгэн төлкөлөөх иэйиитин сүппэтин саҥардан эрдэҕин Өксөкү Өлөксөй хаан урууҥ аатырар Алампа аймаҕыҥ Таатта үрэх таалалаан үөскэппит, талыыкаан сиэллээхтэн тардыһан, эдьиийбэр элэккэй эҕэрдэ, бастыҥын аныыбын ыытабын. Сөрүүкүүр саргыны кытары саһарҕа уоттарын аныыбын. Ойуулуур олоҥхоҥ тойугар төрүт сир үтүөтэ кыттыһан. айыллан тахсыһан истэҕэ. Эдьиийим иэйиилээх ырата оһуорбут төгүрүк сыл иитин, силлиэлээх холорук сырыылаах дьилимниир дьүкээбил оонньуута, баҕардар эдьиийим ойуулуо сэргийэр чээлэй күөх дойдуну, өтөхтөөх сэргэтин таһыгар Боотур уус мунньустан ааһарын, ол курдук бараммат тойуктаах, олоҥхо иэйиилээх ыратын эдьиийбэр эҕэрдэ ыытабын, уус тылбыт үрдүн аныыбыт. Аһанаҕа үөрэн долгуйан кэлэн турабыт ийэбит олоҥхо хоруйар диэн ону хайда эрэ ата тугура хоруйар да хоруйар хоруйар да хоруйар дии ол быһа биэхэ ыытан аахтарар аахтарар ону кыайан кыайан аахпаппыт даҕаны биирдэ ол бэчээттии олорон абааһы хоһуйбутун ааҕа олороммун харахпар көстө кэлбити да куттанармын ылан бараҕан баран олоҥхотун бэчээттииргэ чугаһаабатаҕым барыта образно олохтонуттук көстөн кэлбитин кутталлаах баайдын быйыл олоҥхону дьиҥнээх олоҥхоһут толорорун быйыл дьэ аһаҥааран иһиттим аны ол киһиэхэ кулгааҕынан киирбэт эбит олоҥхону маны миэхэ интэриэһинэй баада маны быарбынан киирэн хаалбыта диэн Онон киирэн аны ортотунан киирэн маны дьикиһитэн киһиттэн маны туох тугу эрэ билбэт хамсатар элбэҕи Онно соһуйа истибитим уонна соҕо истибитим. Урут мээнэ бile олоҥхоһуту радиоҕа телевизорга иһиттэххэ маны хатан звук курдук мээнэ маны хайыр да хайыр буолааччы дьэ. Билигин аны ол маны испэр дьигиһитиэҕиттэн олоххо тыла ис хоһооно барыта үчүгэй иһиллэр эбит. Наһаа үчүгэйдик толороллор эбит дьэ. Аны сэҥээрэммэр ини кыра кыралаан ити быыс буллахпына олоҥхо тылын иҥин ааҕар буола сылдьабын. Ону бу оҕолор ааттарыттан бырааттарбынаан биир соҕотох кыыспын үс бырааттаахпын. Кыракый бисимэрбит бэлэхпитин туттар эспит билигин.